Шахмӕттӕй хъазджытӕн сӕ зонындзинӕдтӕ фӕлтӕрынӕн сӕрмагонд бынат. Дзӕуджыхъӕуы бӕрӕгастӕу цы культурон объект ис, уый тагъд бындуронӕй цалцӕг кӕнын райдайдзысты. Бӕстыхай 130 азы размӕ арӕзт у ӕмӕ йӕ уавӕр сӕ хуыздӕртӕй нӕу. Ныр специалисттӕ фидӕны куыстыты гуырахст сбӕлвырд кодтой. Ӕмӕ кӕд ӕнцон нӕ уыдзӕн, уӕддӕр ӕппӕт уавӕртӕ дӕр скӕндзысты историон фӕлгонц бахъахъхъӕнгӕйӕ. Бӕлвырддӕр радзурдзысты ме мкусджытӕ. По этому карнизу видно, где заканчивается вот это пространство и начинается вот этот потолок. Ӕмӕ ахӕм аиппытӕ бӕстыхайы арӕзтады иу ӕмӕ дыууӕ нӕй. Хаст у, культурон нысаниуӕг кӕмӕн ис, уыцы объектты хыгъдмӕ. 130 азы дӕргъы йын йӕ проект цалдӕр хатты аивтой. Фыццаг хи хӕдзар уыд. Ам архайдтой сфӕлдыстадон къордтӕ дӕр. Фӕстагмӕ ма дзы ӕрбынат кодта шахмӕтты клуб. Какое-то время, как говорят местные вот, соседи, здесь была библиотека мединститута. Видно, что каждый владелец внес свою лепту в облик здания. Уый бӕстыхайы уавӕрыл тынг сахадыдта. Тӕссаг ӕмӕ заууат, йӕ бындур ныкъӕдз, йӕ сӕр та ӕрсаст. Объект рацаразын зын уыдзӕн, зӕгъынц эксперттӕ, фӕлӕ йын афтӕ дӕр ныууадзӕн нӕй. Очень важный аспект – это самый центр города. Это его историческая часть, которая практически не подверглась изменениям. И с учетом того, что наш регион становится регионом внутреннего туризма, он привлекателен со всех сторон. Это одна часть. Следующий аспект развития шахматного спорта крайне важно для нас. Наши шахматисты там вынуждены снимать какие-то помещения, не приспособленные для этих занятий. И с вводом этого объекта в эксплуатацию, когда мы приведем его в порядок, у них будет своя крыша над головой, что и отразится на результатах выступлений. Арӕзтадмӕ базилынӕн бахъӕудзӕн 40 кӕнӕ та 5 милуан сомы дӕр. Стӕй куыстыты гуырахст дӕр гыццыл нӕу. Къултӕ сфидар кӕнын ӕмӕ бӕстыхайы сӕр баивыныл хъуыддаг нӕ фӕуыдзӕн. Ӕнусӕй фылдӕрмӕ йӕм уӕлӕмхасӕн агъуыстытӕ уал бафтыдтой, ӕмӕ Сырдоны хӕдзарӕй уӕлдай нӕу, адӕймаг дзы фӕдзӕгъӕл вӕййы. Уыдон райхалын хъӕуы, хъуамӕ дзы рауайа йӕ хуыз историон, йӕ ӕууӕлтӕ та нырыккон кӕмӕн сты, ахӕм клуб. Наша задача является воссоздание его исторических интерьеров, но, конечно же, вместе с соблюдением всех норм безопасности, конструктивных, пожарной безопасности, антитеррористической, а также организации доступа инвалидов. Проектом предусмотрены все эти решения. Есть полная уверенность в том, что отреставрированное здание будет соответствовать всем нормативам действующего законодательства. Бӕстыхай сног кӕныныл архайдзысты СКИФ-СРСК-йы специалисттӕ, бахъахъхъӕндзысты рагон рудзгуытӕ, ставнӕтӕ, ӕрдынӕгтӕ. Проектыл куыст нырма нӕ фӕци. Гӕнӕн ис, ӕмӕ архайдмӕ бавналынӕн ӕппӕт хъӕугӕ гӕххӕттытӕ апрелы сцӕттӕ уой. Дзӕзойты Фатимӕ, Дзгойты Алинӕ, Гаглойты Артур, Ирыстоны хабӕрттӕ.